Hello, good morning, family members, apni sob ke aru welcome kuri ase. Aji buju la khobor tu janai di ase. Poila ase, echa kali Monday din de West Bengal laga Chief Minister Mamata Banerjee para koi ase ki TMC laga, tahan laga slogan "Khela hobe", game khilibo koa la dole India pura de beshi popular hoi jaise eneka koi ase. Aru tar para etu koa dole 2024 laga Lok Sabha election ke hints di kena tate laga bhabana bhabi kena koi ase. Aru tar para koa ase ki pura India de match khilia laga dole dikhibo paribo eneka koi ase. Tar para koa ase ki kunba manu para etu biswas na hobo pare, na hoile agree na hobo pare, hoile bi parliament de aru alag alag states like UP, Rajasthan etu khan de bi etu laga slogan dole use kuria shuru hoise eneka koi ase. Moi apni ke ja hapta de bi koi dise ki tai dole Delhi de jaise aru etu piche de Sonia Gandhi log paise, Delhi laga Chief Minister log paise aru alag khan ke bi log paise. Tai para koise opposition laga party khan leader khan ekta milibo aru 2024 de BJP ke girabole koshish kuribo ena koise. Aru every 2 months, 2 mahina piche de Delhi de jabo aru sob etu opposition laga leaders khan logote, party logote log kurina kotha kuribole ase eneka koi ase. Apni khan kina bhabi ase, India de change tu le anibole time bunjise na nai, na hoile apni change kuri dibole mon ase na nai, aru change kurise koile apni kun logote support kuribole mon jai ase, niche de comment section de likhibole request kuri ase. Jammu and Kashmir de cloud burst hua piche de achanak para beshi biya barish aha piche de 19 manu nishina harai jala dole itya tak ek hapta par hoi ase na ase, itya tak bisari kena napai eneka koi ase. Aru Afghanistan laga President Ashraf Ghani para Monday din de koi ase ki etu Afghanistan de beshi biya para war kura laga aru etu Taliban khan para overtake kura laga dole US khan para tahan laga troops khan, army khan dole eneka achanak para olai lua karne etu US laga galti ase eneka blame kuri ase. Hoile bi ere tu moi jane tak dole tahan laga country ase, tahan nijor para protect kuribo lage. US khan ke eneka blame kuribole tu na olai. Kile mane US khan para dole khali modot pathai ase, kiman deri tak tahan ke modot kuribo. To hoile bi tahan ki koi ase, kina koi ase, etu apni khan ke koi di ase. Aru etu bishi important ase, kun khan notun phone kinibole ase, etu khan nimite ase. Google khan para koi ase ki Android laga devices khan, kun khan Android 2.3.7 na hoile etu para niche de thaki ase, etu khan dole 27th of September 2021 para apni Gmail khan, YouTube, Google Map khan etu khan ke access kuribole na paribo koi ase. Password na hoile username mistake ase eneka dikhabo ena koi ase. Etu karne kunba manu phone kinise koile bishi dam kamti la na kinibi. Kamti laga kinile bi etu at least 2.37 para opor laga version laga hi Android kinibi koa toh apni ke etu bi janai di ase. Aru China khan para 10,000 gahori tu hoile 13 story building de completely quarantine kurina rakhia nishina rakhishe eneka koi ase. Etu tu hoile African swine fever de para bachabole karne eneka koi ase. Etu tu hoile China de moikhan Nagaland de nishina China de bi gahori tu hoile sobse ekta important meat ase ena koi ase. Etu bishi importance de koi ase, etu gahori laga mangso ke. Etu hoile corona naha age de para etu laga fever, African swine fever para tu hoile almost China de half gahori tu hoile morai dishe ena koi ase. Etu karne etu khan ke para, virus ke para bachabole karne eneka gahori khan bi thik thak building phal de rakhina ase eneka koi ase. Aro Turkey de bishi biya para etu wildfire jungle laga jui tu hoile olaishe, 864 manu nishina jagan paishe koi ase, aro aji tak atjun manu murishe eneka koi ase. Center for Monitoring Indian Economy khan para koi ase ki India de etu unemployment rate tu hoile kamti hoishe eneka koi ase July de, mane bhal hoishe, manu khan job pala tu hoile aro shuru hoishe eneka koi ase. Aro etu laga video tu hoile social media de bishi viral jaishe. Etu Guwahati de ekjon mota para tu hoile ekjon maiki logote address etu jaga rasta eneka hudia laga acting kurina tai ke jor para eneka tai laga gao de choishe eneka koi ase, aro biya bhabana para eneka choishe eneka koi ase. To etu choina tai tu hoile bolabole khojis kura tu maiki para tu tai laga scooty, mota laga scooty tu hoile khiji kena girai dishe eneka koi ase. Etu piche de video loa shuru kurishe. Aro FIR bi dhali kena etu manu ke arrest bi kuribole dishe. Etu karne koa nishina maiki khan hoile bi apni khan bhoi kurina ena beraishe koile nahobo. Manu khan para, mota khan para biya bhabana suku para ena sa time te bi apni turn back kurina apni la piche te ki kotha koina ase koile ki ase, ki lage, ki ase eneka na ekta apni confidence dikhabo lage. Apni bhoi kura nishina polabole khoji ase ena koishe koile ulta apni ke overtake kurile. Etu bi bishi important ase. Etu nishina la fraud tu hoile ajikali bishi hoi ase. Aro moikhan saishe koile likhia pura thaki khan doctor, engineer, teacher, students khan tak bi phasi ase. To likhia pura nathaki khan baba ama khan tu hoile phasibole bishi chances ase notun phone thori khan tu etu para. Ena fraud laga koa time tu hoile morom para tahan ke bi samjhai dibi, apna friends aro family khan logote bi share kuribole request ase. Mumbai te 22 year old ekjon tai tu hoile science graduate kuria piche te Netherlands te further study karne jabole thakishe na koise. To tai etu tai laga limit tu hoile international payment kuribole tu 1 lakh hi thakishe koi ase. To etu increase kuribole bhabishe, tai tu hoile hostel laga fee dia bole thakishe ena koi ase, admission khotom kura pichete. Etu increase limit tu hoile bank te kotha kotha apni 1 lakh para bishi pathabo na pare ena kola tu etu uthabole karne koshish kura time te 4.37 lakh para thokai dishe ena koi ase. Tai para tu hoile etu customer number tu bisari kena ase, aru moi apni ke bole bi koishe, etia bi koi ase, ketia bi customer care number tu hoile Google te para misha mishi na bisaribi, until and unless apni para takhan laga official website te na ja tak tu Google te hoile bi misha mishi blindly pop up kura laga te phone na kuribi. Tai laga bank tu hoile SBI te ase koi ase. SBI laga official Rahul Sharma ase koina tai ke kotha koishe ena koi ase. To tai laga etu poisa transaction laga increase kuri dibo koa time te 4 lakh para bishi tai ke thokai loishe. Etu karne misha mishi eneka biswas na kuribi. Apni eneka bishi important poisa laga bank account laga related kiba change kuribole ase koile, apni osor laga, apni kot te thakile bi apni osor laga branch te jaibi. Aru tate para apni kuri lobi koa tu apni ke bi janai di ase. Aru Delhi laga police khan para bi jagale etu fake call centers, misha mishi laga call center kura laga tu hoile thuri dikhibo parishe ena koi ase. Aru 12 manu, maiki khan tinjun bi mili kena thurishe ena koi ase. Etu khan para tu hoile Amazon laga online laga ki ki laga customer care laga eneka executive nishina pretend kuri na apni laga account tu hack hoi jaise, ki ki laga ena nam loi na thokaishe ena koi ase. Etu karne etu khan te para bi bachi na thakibole tu janai di ase. Trinamool Congress laga Rajya Sabha MP para tu hoile jagale Monday din te koi ase ki entire opposition laga parties khan tu hoile ekta rasta te ase ena koi ase, aru takhan para tu hoile security aru Pegasus laga opor te tu hoile parliament te discuss kuribole mon jai ase ena koi ase. Etu bi PM Narendra Modi aru Home Minister Amit Shah tai jun eke logot thaka time te hi discuss kuribole mon jai ase eneka koi ase. Aru tai para etu bi koi ase ki etia price hike kura laga, etia dekha la dam uthia laga, economy laga, jobs khan laga, inflation dam uthia laga, etu khan sob laga tu hoile kotha kuribo lage. Aru sobse important national security aru Pegasus laga issue tu kotha kuribo lage eneka koi ase. Aru opposition laga party khan sob takhan ekta batch, ekta rasta te ase, aru etu la opor te kotha kuribole mon jai ase eneka koi ase. Hoile bi ruling party khan para tu hoile etu la opor te kotha nakure eneka koi ase. Aru India te etu pandemic corona aha piche te maiki khan tu hoile beshi bhag takhan nokri loss hoi ja, job loss hoi ja tu aru pabole dukh pai ase eneka koi ase. Yate ekjon 44 year old ekjon maiki tu hoile tai bishi moina para job bisari ase koi ase. Aru tai para tu hoile tai la tankha bi gumti lobole mon jai ase, hoile bi kam hi napai eneka koi ase. Tai koi ase kam paise koile tankha gumti dile bi eku nahoile bi kam para hi napai bisarile bi eneka koi ase. Delhi laga High Court khan para jagale Monday din te Delhi government khan logote ekta petition thalia laga opor te directed kurina koi ase ki etu laga opor te jaldi hi etu answer tu hoile dibi, reply dibi eneka koi ase. Etu petition para koi ase ki weekly markets khan tu hoile Delhi te khuli dibi koi ase. Nahoishe koile etu khulibole nadibo koile vendors khan kun khan rasta te etu market te bikai thakishe utu khan ke compensation poisa dibi ena koa tu court khan para koi ase, etu laga opor te reply dibi eneka koi ase. Moi apni ke etu la opor te bi first ola time te para koi dishe, Kerala te first Zika virus koina ulaishe, kuntu tu hoile muchur para kamore laga ase. Tate tu hoile almost 40 manu ke nishina lagishe. Etu piche te second state tu hoile Maharashtra te lagishe, Pune te. Etu piche te sena khan para tate expert team khan pathabo koi ase, etu sabole karne kineka lagishe aru ki hoishe. Aru Madhya Pradesh te ekjon 12 year old mota bacha para tu hoile everyday 40 chapatis, yani ruti tu hoile 40 ruti khai thakishe koi ase. To tai laga baba ma khan para tu hoile iman important serious lua nai koi ase. Hoile bi ekdin tu hoile tai etu suku para bi sabole napare ena kurina giri jaishe koishe. To hospital te lui jaishe le tai laga blood sugar level tu hoile 1206 mg hoishe koi ase, milligram, yani 1 gram para bishi hoishe. Tai laga gao te etu sugar level tu hoile, khun te sugar level tu bishi hoi jaishe. Etu karne bacha khan hoile bi extra ki ki hoile bishi khai ase koile ekta limit kuri dibi. Ena kurina bi tai la gao para thama thama ena khai ase koile hospital te lui jabole bishi zarurat ase, aru bacha khan bi limit te khabole tu zarurat ase koina apni ke etu bi janai di ase, especially mitha aru nimok etu khan tu hoile moikhan hisab kurina khabo lage. Etu tu hoile moikhan thik ha thik thak thakia manu khan karne bishi inspire kura laga ekta story ase. Uttar Pradesh te ekjon chokra tu hoile class 12 te tai laga theng para likhia laga tu 70% score kurishe koa ase. Yani tai laga hath duita bi bia ase. Etu karne tai theng te etu pen tu rakhina likhia tu hoile etu bi class 12 board exam te 70% paishe ena koa ase. Tai para koa ase tai bacha time te para tai laga hath khan tu hilibo napare. Hoile bi tai etu weakness eneka tai discourage kura nai ena koa ase. Etu karne tai alternative ekta rasta bisarishe aru tai laga theng para likhibole practice kurishe koa ase. To every day hodai 6 ghanta 6 ghanta practice kuri thakina speed para likhibole pari ase eneka koa ase. Etu karne moikhan thing hat thik thak thakia manu khan tu hoile ketia bi discourage nakuribo lage. Olop solop sob manu life te weakness tu thake, ekta na hoile ekta tu. Etu karne moikhan ketia bi excuses nakuribo lage, hoile bi alternate ways kuntu hoise koile bhal hobo, etu hodai bisaribole bishi zarurat ase de, age jabole karne koa tu. Moikhan sob manu bishi dangor lesson learn kuri ase. Aji buju la khobor tu le manu thaise, apni khan video tu khushi paise aru important lagi ase koile, apni la friends aru family khan logote bi share kuri dibi. Moi la kam khushi paile like kuri dibi, aru notun manu ase koile subscribe kurina bell icon dabai rakhibi. Hodai etu nisina important news update miss nakurina sabole karne. Moi apni ke sham laga episode te log kuribo. Aji din te apni khan nijor nijor kam te ja time te bishi hushiar kuribi aru take care kuribi. Aji apni khan din tu hoile bishi bhal para spend kuribole moi la best wishes bi apni ke rakhi di ase.